Ilulissat timersortarfianut isiginnaartut tamassi isiginnaarluarisi. Tassa maannakkut pingasunngornermi maajip ulluisa arfineq-aappaanni assammik arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunneq ippassaq marlunngornermi aallartittup nanginnera ullumikkut malinnaaffigaarput. Ippassaq angutit unamminikuupput SAK kiisalu Nuuk aamma kingusinnerusukkut unamminikuullutik Nagdlunguaq aamma Norsaq HC taakku inerneri qivialaarutsigit aajuku. Tassa massakkumut pointeqarnerit qiviaqqaalaarutsigit takusinnaavarput Nagdlunguaq ippassaq ajugaanikuuvoq Norsaq HC-mut kiisalu aamma Nuuk SAK-moornermini aamma ajugaanikuugamik tamarmik maannakkut marlunnik pointeqarput. GSS-ikkut unammisussat ullumikkut takunikuunngilagut. Pissanganarpoq aamma taakkua ullumikkut qanoq unammiumaarnersut. SAK finalikkunnut anguniassaguni GSS-imut ullumikkut aamma ilungersortariaqassooq. Inissisimalluarnerimmi marluk finalertussaapput, semifinalit ingerlanneqartussaanngillat ukioq manna. Taamaattumik Sisimiormiut SAK-kkut inuusuttorpassuarnik arsaattutut ilungersortariaqassapput. Isertitsinerit eqqarsaatigissagaanni maannamut Archibald Lennert SAK-minngaanneersoq ippassaq arsarluaqisoq 12-nik isertitaqarluni isertitsinersaasimavoq aammalu inuusuttunnguaq aamma pikkorilluinnartoq. Karl Christian Johansen arfineq-marloqarluni aamma isertitsisimalluni. Tassa uani unamminissami GSS-ikkut suli takunnginnatsigit taamaattumik uani isertitsinerpaani nuisasoqanngilaq aamma pissangatigaagut, takusinnaasarput aamma malillugu uani unammersuarnermut kissassernerit qiviaannarlugit, ilisarnartorpassuit GSS-iminngaanneersut aamma ilaapput-aasiit pissanganarporlu aamma taakkua qanoq unamminermut, unamminerit aallartillugit qanoq unammiumaarnersut. Tassa nalunaaqutaq sisamanut ukua unammisut aallartikkumaarput. Kaaka, SAK-rmiut eqqarsaatigalugu ippassaq Archibald Lennert assorsuaq arsarluarpoq, pissanganarpoq aamma uani unamminermi qanoq arsarluartigissanersoq. Ilimanaq piareersarluarsimassasoq, siornatigut aamma klubberisarnikuuaa GSS, taamaammat takutitsilluartuaannarpoq unammigaangami, taamaammat aamma massakkut unamminissaa ilimanarpoq takutitsilluassasoq. Aamma uku SAK-kkut inuusuttorpassuupput. Pikkorissut, misilittakkat ikiliartorteruusaarpaat, taamaammat aamma ippassaq unamminerat takutitsiffilluartut nalilerneqarsinnaavoq. Aap, aamma minnerunngitsumik soorlu assersuutigiinnarlugu ippassaq unamminermi Nuummut unammineranni Ilannguaq Storch Johansen målinik aallarteqqaaraluarpoq. Iluatsippallaanngimmalli kisianni inuusuttunnguaq Angutitsiaq Berthelsen aamma målinik takutitsilluartorujussuuvoq. Aamma eqqaanngitsoorusunnagit soorunalimi aamma ukua Karl Christian Johansenikkut silataaniittoqataalu aamma arsarluartorujussuugamik. Tassa ukua unammisussat ammukareeriarpata, majuaqqilerpata, unammisussat aqqi nuisinneqarpata aamma nalilersorluaqqilaarsinnaajumaarpagut. Qanoq arsariaaseqarsinnaanersut eqqoriakannerlugu soorunalimi takusimanngisagut annertunerusumik nalilersorsinnaannginnatsigit. Tassa taamaakkami. Kisianni unammersuarneq una ataatsimut isigalugu aallartilluartutut oqaatigisinnaavarput. Minnerunngitsumik isiginnaartoqarneq eqqarsaatigalugu Ilulissat timersortarfiat innuttaasunaasiit tattorpaat. Tamanna tattorparput, suu. Oqarsinnaavugut soorlu massakkut aamma isiginnaartorpaaloqalereernikuuvoq. Suu. Naak soqarfik aatsaat tikileraluartoq. Ila. Tassa ullumikkut unammisussat tulliit eqqarsaatigissagutsigit. Nalunaaqutaq arfinermut unammiumaarput GSS U20-artaat arnat kiisalu Nagdlunguup arnartai. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Nuuk angutit kiisalu Nagdlunguup angutit aamma unammiumaarput. Atuagukku unammilersut aqqi takulaariartigit. Sisimiormiut Qaqortunik atorlutik unammissapput. Angutinilu unammisussapput nummer 1, Ilannguaq Storch Johansen. 2, Rune Davidsen. Ilannguaq misilittagartuutut taaneqarsinnaavoq SAK-nik massakkut. Peter Suersaaq. Aamma eqqaanngitsoorusunnanngitsorujussuuvoq. Qujanartumik Sisimiormiut nueqqipput unammersuarnernut assammik arsarneq eqqarsaatigalugu, aamma inuusuttortaqarput, inuusuttuarartaqarput, neriuppunga taakkua aamma assammik arsartartuunertik ingerlatiinneqarlugu piumaartut unalu aamma unammersuarneq ilinnuutigilluarlugu aamma siunissami takussaalluarerumaartut. Tassa generationsskifternikuupput, ilisarnartoqarpoq kikkulisartut. Aap. Suu. Taamaammat isumalluarnarpoq aamma Sisimiormiunut SAK-nnut aammalu ingerlaannarnissaat kissaatiginarluni. Aajuku tassa GSS-ikkut arsartussaat. Aqqit ukua ilisarnanngitsoqanngillat, taamanna oqarsinnaavugut, assammik arsarnerup ingerlanneqartarnerani, unammersuarnerup ingerlanneqartarnerani ukuaatit tamarmik takussaareernikuupput, nutaartaqanngillat, tamarmik pikkorissut oqaatigisinnaavarput, naluara una Lars Mumu Jeremiassenip aatsaat takunerlugu, pissanganarpoq aamma takussallugu taanna. Kisianni ukua soorlu assersuutigalugu Isak Olsen målimiittoq, målinik takutitsilluartorujussuusarpoq. Aamma sukkasoorujussuullutik isuani arsartunik kontrarlutik saassussisaqattaarnissaat ilimagisinnaalluarparput. Akutaana Kreutzmann aamma immikkut eqqaalaarusussinnaavarput. Nunatsinni uteqqinnikuuvoq, ukiuni kingullerni GSS-imiinnikuunngilaq, Kaassassummeereerluni aamma Nuummi arsartoq kingullermik takunnguatsiarparput. Nagdlunguani aamma. Nagdlunguanikuuvoq, taamaattumik aamma iligiinnut aamma sunniuteqaqatarsinnaanera aamma qoriakannersinnaavarput. Aamma ukua GSS-ikkormiut peqqinnartumik inooriaaseqarneq aallaavigeqqissaarlugu assammik arsartartuupput, anguniagaqartuaannarput, ukiut kingulliit 14-it nunatsinni pissartaanikuupput. Taakkununnga ilaassagaanni aamma qularnanngilaq immaqa sungiusaasoqarnerup tungaatigut timersortunut ilaasortaasunut piumasaqaatit qanoq annertutigissanersut qoriarneqarsinnaalluarput. Suleqatigiillaqqittuupput, unammineq kusanartumik ingerlattarpaat. Maligassiuisutut aamma taaneqarsinnaasutut nalilerneqarsinnaapput. Kisianni aamma tamarmik timersoqatigiiffiit amerlanerpaat taamaakkusuppugut maligassiuisoorusulluta. Tassa eqqaasinnaavara GSS-ip taama angusarissaartigisarnerinut pissutaaqataasorujussuusarpoq. Ataavartumik sungiusartuarneq, unammersuarnerit naammassineqareeriartut erngertumik GSS-ikkormiut immaqaluunniit aamma allat sungiusartutik aallartittarput iluitsuullutik. Suu. Naaffeqarlutik takkuttaqattaarnatik pimoorullugu ukioq iluitsoq sungiusarfigisarpaat, aamma takussagunarsivarput, ilimagilluinnarpara aamma GSS-ikkut sukalasuumik aallartiliivissasut. Marco Geisler, Akutaana Kreutzmann, Lars Ole Lyberth, Super Lars, Inuujuk, Ostermann Søholm, Guuta Olsen, isuaniittorlu målini soorunalimi Isak Olsen aamma aallartippoq, isuani Pele Lynge, nalunngeqqinnaarpugut taakkua tamaasa. pissanganarpaamik takussallugit ippassaq SAK-mi unammisut eqqarsaatigalugit aallartittut. Taakku pajaajupput aamma inuusuttuarartaqarput, aamma inuusuttuarartai neriuppunga pissarsiffigilluarlugu una unammineq singujumaaraat. Ilumut una nummer 13-i Marteeraq Dahl Petersen. Kingullermik takugakku assuakkut torragigakku. Isertitani, isertunniussaa tamarmik Marco Gassler, isuanut. Super Lars. Yes. GSS ataaseqarpoq. Lars Ole Lyberth isertitsisoralugu. Ataaseqartinnissatsinnguaq nummer 7, Lars Ole Lyberth, Super Lars. Tassami ilimangaara uku isersimasut taarsertissagunik GSS-imi arsartuusut pitsaassuseq aamma nikingaarani. Paarlaattoqarumaartoq SAK-mi silataaniittut ippassarmut sinillullugu allanngulaarsimapput. Uha. SAK-mi Karl Christian Johansen qeqqaniippoq. Marius Fleischer bakki, kiisalu aamma bakki aappaani Peter Suersaq aamma maannakkut arsarpoq. Ai, aamma. Kukkuluttorput. Nujuk. Akutaana Kreutzmann. Marco Geisler, Inujuk Ostermann Søholm. Annaavaat, qanormita. GSS-i arsaq tigoqqaarpaat. Aap, målimiittoq ippassaq arsarluarnikooqisoq Angutitsiaq Berthelsen SAK-mi maannakkut aamma aallarteqqaartinneqarpoq. Sa. Marco Geisler. Isertilaa siulleq. 2-0. GSS nummer 18, Marco Geisler. Marius Fleischer, Karl Christian Johansen, Peter Suersaq. Forsvaria nukittoqaaq. Anginerujuupput. Suu. GSS-imi arsartut. Taamaattumik Sisimiormiut isumaqatigiissutit atorlugit pulaniarsarisinnaanermi immaqa isumaqatigiissuseqarlutik ingerlatsissagunik pitsaanerussooq. Aajunali. Ai. Ala. Isak Olsen. Sinisiulleq. Inuujuk, Inuujuk. Yes. Titarnermut tunniullulaavikkaluarpaa. Angutitsiaq Berthelsen, assiinera siulleq. Aamma taanna taaliuvoq. Marco Geisler. Ai. Målmandi aasiit aallartilluaqaaq Angutitsiaq Berthelsen. Angutitsiaq Berthelsen. Ammariaannaagaluarpoq isuanut. SAK periarfissarsiulerpoq. Målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Isak tunniutissinera iluatsinngilaq. SAK massakkut eqqissisimanerulaartutut ingerlapput. Aamma allanik unammisassaqartarani misilittakkat ilaa killeqarsinnaasarneri Taamaammat GM-i naaleriartornerani takutitsilluarnerit aallartinnakajuttarput avataaninngaanniit. Karl Kristian. Ai. Marius. Pituuminatsippaat. Suu. Massakkut. Aamma piareersarluarsimasorujussuartut GSS-imi assersuineq maannakkut ingerlanneqarpoq. Aap, sukkasuumik, Kuutak saassussivoq. Kuutak Olsen. Kuutak K. Olsen. Isertitaa siulleq. Suli SAK isertitsinngillat. GSS pingasunik isertitaqareerput. Karl Kristian Johansen. Marius Fleischer. Isumatusaarnerusinnaavoq isumaqatigiissutinik arlaatigut suliaqariarluni puliniarsarinissaq GSS-ikkut assersuisui portusoorujussuupput. Soorlu imaattut. Ai, kusanarpoq mål. Ilaana torrak. Torrak. Qillaq Kleist. Marco isertitseqqippoq. Sukkanermut angutit. Titartuiniaasartumik. Ila. Marloraarikkat. Amilaq. Aqqi ilisarilluartalerumaarpagut pappilissat qiviallakaajunnaarlugu unammersuarneq. Ilumut. Ingerlaleriarpat Marius Fleischer. Peter Suassaq. Kiisalu Karl Kristian Johansen. Streg 1 periarfissarsiorpoq. Ai. Ala. Ana. Isak Olsen, ai, ala. Ai. SAK-kkut aamma siunertarisimassavaat eqqissillutik arsarneq sivisunerusumik ingerlannissaa. GSS massakkut arsaq paarivaat. Minutsit arfineq-pingasut ingerlalerikatapput maannakkut. Super Lars. Ai, ai. Iluatsinnagu. Angutitsiap annappaa. Aap. Angutitsiaraasiit ullumikkut aallartilluarpoq. Marius Fleischer, Karl Kristian Johansen, Peter Suersaq. SAK periarfissarsiortuarsinnarpoq, putuiminaatsittorujussuuaa kisianni qeqqata tungaanut aallaqattaarput. Qeqqanut assersuisut nukittoorujussuusut. Ai, ai, iluanut iserami. Ana? Ja. Ai, yes, tassa taamaakkami kusagisartagara taamanna iligaangami. Martsuaq Dahl Petersen. Ukiukitsunnguuvoq. Suu. Måleriallaqqittorujussuusoq. Taamaattunuku uku takussaajuittut. Aamma saamiit ila. Suu, saami atorfissaqartorujussuupput håndboldimi. Tassa atorluarniarlissuk. 4-2. Målinik kassutaasut marluinnanngorput. Marco Geisler. Aini. Marco Geislerip isertitaasa pingajussaat. Archibald kiisami iserpoq massakkut. aallartitsisoqarsimaqaartussatut ilimagigaluallarnikuugakku. Ila. Qanormita arsarneq allannguallassanerluni. Taamaariaannaavoq. Ila. Karl Kristian, Marius rundgang. Archibald. Ai. Arsaq anivoq. Marco Geisler. Assa, sukkaq. Assa. Inuujuk. Isertitaamik siulleq. GSS arfinilinnik isertitsivoq nummer 13, Inuujuk Ostermann Søholm. Sukkasarami. Ilaana. Suu. GSS-imi sungiusaasuupput Manu Kapilu Heilmann allaqqavoq, kisianni aamma Miki Heilmann maannakkut arsaqataasissutut atikkersorsimanngilaq. Karl Kristian aasiit. Ei! Sooruna. Immaqa titarneq tummareerlugu isertitseriarsimammat. Torraqqinnaamik isertikkaluarpaa. Haki. Ei! Archibald Lennert siullermeerluni isertitsivoq. Archibald Lennert. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngoqqipput, minutsit 12 ingerlaanngilernerani. Måli isertitat annertoorujunngillat massakkumut aamma. Suu. Sukkasuumik saassusseriasaarnerit annertunerusumik suli takunngilagut. Akutaaneq. Akutaaneq. Assa. Assa. Angisoorsuusariaqanngilaq isaatitsissagaanni. Inuujuk Ostermann Søholm aappassaat. GSS nummer 13, Inuujuk Ostermann Søholm. Inuujuk takusaleqqaarparput Norsaq HC-mi unammisoq. Haki. Ana. Ai, ala. Isak Olsen, Isak Olsen, suu. Marlunnik assiivoq. Marco Geisler. Assa, inneqaaq. Assammik arsaanneq qaffasissoq suli GSS-ip attattuarsimavaa. Immikkoortup siulliup minutsit 13 tungaanut ingerlanermi taanna malunnarluarpoq. Marius Fleischer, Karl Kristian Johansen, kiisalu Archibald Lennert. Periarfissarsiorput. Ai. Akersuulluataavit. Ila. Karl Kristian Johansen. Aamma tulanngangaatsiarput GSS-ip assersuisui. 6-0-imik assersuipput. Tassa. Inuujuk. Inuujuk Ostermann Søholm. Pingajussaa isertitsivoq, timeout SAK. Qanormita aaqqiiniarpat. Ostermann Søholm. Kukkunerit paatinialaariartigit anillappata isigigussiuk qeqqanooqqissinnaavarsi rundgangimi, imaanngilaq anillareersoq tassa tuniniaannaavik. Taamaappat marteraammiilli uninngaannarnak anillallutit tuneqqusaariartorsinnaavutit. Noorsaalianerniarutta kuutammuussavat aappaanerlugu Marco Berthellu. Marco Berthellu. Taava. Amigaatigaarput saassussinermi. Qasserinat aarsitiguutsigu alloqqigataluunniit uterteqqittoortaratsigu. Alloqqissinnaavugut siumut qasserilaarluta. Aatsaat taakku forsvarinut ulorianarsissaaq. Aa, forsvar, aa. Qittaataakani, overgangeqattaarpoq. Assortoruminaappoq sungiusaasup Sivert Johansenip oqaatigisaa aamma GSS-ip assersuisui piareersimalluarlutik aallartipput, taamaattumik Sivert Johansenip oqaatigisaa malunnaqartariaqarpoq, isertitsiniassagaanni arsaqarani aamma arpariarsinnaaneq, piffissami eqqortumut putumut pulaniarsarineq atorsinnaavaat. Arsaq eqqarnaveersaarlugu piareersimanissaq pingaaruteqarpoq SAK-kkunni. Aajuna. Takuuk. Ilaana. Ai, straffeqqussaassaapput soorunami. Saammi minutsini marlunni immaqa. Suu. Kiataatigut tigummisimappagu anisilaasinnaagaluarpoq tigummigunanngilaa. Archibald Lennert. Suu, tigummisimannginnamiuk arriitsinnerani takuarput. Sulu. Ajunngeqqinnaami inissisimagaluarpoq sakkortulaalaarpoq kisianni tigummineqarnera. Archibald Lennert. Isertitaamik aappassaa. Tassa taamaattoq atorluaqattaarunikkit iluaqutaasinnaavoq aamma SAK-nik titarnerup killingani. Sulummut tunniuttaarlugu aamma sulu nukittusinnaavoq. Atorluarsinnaavaat, suu. GSS periarfissarsiulerpoq qulinik isertitseriarsinnaanerminut. Inuujuk. Inuujuk atia taallattaalaartorujuuarput uani immikkoortumi siullermi aammalu GSS-ikkut isertitsinissamut periarfissarsiortillugit Marco Geisler aamma malunnalaartorujussuuvoq saassutarinningaatsiartoq. Una. Takuuk. Suu, tassa Marco Geisler. Saamiata tungaatigut annertuumik GSS-ikkut pulaniarneq ingerlattarpaat. Marco Geislerip periarfissarsiornera imaluunniit Inuujuup periarfissarsiornera isuanut. Lars Ole Lyberthimut aamma apuuttarpoq. Taannalu aamma qularnaatsumik isertitseriartartuugami isertitsillattaarpoq marloriarluni. Yes, SAK-kormioq. Isertippaa. Karl Christian Johansen. Akersuulluaqaaraasiit aamma ippassaq taamaappoq. Akutaaneq Kreutzmann. Ai. Isertitaamik siulleq Akutaaneq. Aammalu Archibald Lennert. Assa. Archibald Lennert ajunngeqaaq. Ilaa. Tassa maannakkut Marco Geisler paarlatsippoq minutsit. Immikkoortumi siullermi minutsit 30 affaata missaani silataaniittunik marlunnik paarlaapput kiisalu isuaniittut aamma tamarmik paarlatsipput GSS-ip Muusarannguaq Ostermann Søholm kiisalu. Qatanngutinilu paarlaapput. Aap. Sten Kleist Møller aamma aajuna isertoq. Tassa. Ammarujussuarpaa illuatigut. Yes. Målmandiaasiit Angutitsiaq Berthelsen. Assiivoq. Assigaangat taakkua tassa målmandi nuannertoq. Tamarmik. Ai. Aana, tunumut tassa. Tunniullualaavippoq straffinnguassinnaagaluarpoq. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq, tummaqqallugu assersuisoqarpoq. Allarterisoqalaassooq. Tunniussineq kusanarluinnartoq. Karl Christian Johansenip. Talini tunumoorlugu titarnermut tunniukkaluarpaa. Målinik ingerlassutaasut maannakkumut tallimat minutsit 17-innguliivissut ingerlareersut GSS siuaqqavoq. Uani unamminermi aqutsisuupput Inuk Sørensen, immaqa Ostermann Sørenseniusimavoq, kiisalu Abel Frederiksen. Archibald Lennert, ajunngeqaaq. Ai. Aamma målmandi GSS-imi taarserneqarsimavoq. GSS målini isertissimavaa maannakkut Taatsiaq Puum Villadsen. Aappaagu SAK nalliuttorsiortussaasoraakka ukiuni eqqaamanngilakka taamaammat immaqa ilaa Sisimiuni aappaagu. Qinnuteqarsinnaasarput nalliuttorsiortussat. Tassa. Aaqqissuisinnaanissamik. Archibald, assa. Saarsuaruna. Målmandi aamma. Ai. Isertippaa. Sten Klaas Møller. GSS-imi massakkut målmandi isersimasuuvoq. Taatsiaq. Taatsiaq. Boom Villadsen. Immaqa taanna suersartut annaassagamiuk tassaavoq Boom. Ila, aamma. Karl Kristian. Kusanarluinnartumik ammaassivoraasiit straffertariaqassapput. Assorsuaq Karl Kristian Johansen SAK-mut isumaqarpoq. Aamma suli paarlatsinngilaq. Archibald Lennert, qanormita. Taatsiamut. Mål. Aammalu iluatsillugu. Isertitami tallimassaat iserteriikatappai isersimaqqaartuunngikkaluarpoq. Archibald Lennert. Arsarneq sukkatsiallannera malunnarpoq SAK-ni. Målinik nikingassutaasut sisamaapput maannakkut Nuka Pilu Heilmann. Annertunngillat nikinganeri. Tassa GSS-ip arsartui massakkut tamaavimmik kæde to-mik immaqa taallugu oqaraanni isertinneqarsimapput. Quakkami. Suu. Sten Kleist Møller. SAK arsaq tiguaa. Periarfissarsiulerput. Aamma tuaviuppallaarnissamut piffissaarutereerput, taamaattumik isumatusaarput massakkut. Assorsuaq una inuusuttunnguaq Karl Kristian Johansen. Assammi arsarnerni ingillatsiinnassaguni. Paasinnittariaasia qaffasissorujunngorsimavoq inersimasunut. Ila. Ilaanissaminut qaffasippoq. Siunissami takusilingissatta ilagissannguatsiavippaa una. Periarfissarsiullualaavippoq. Yes! Suluk Efraimsen. Ai. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Muminnissamut minutsit qulingiluaannanngungajalersut Sten Klaas Møller. Yes, angutitsiapajuk. Målimiittorlu tallimassaat assivoq Archibald Lennert. Ai. Dommerip Abel Frederiksenip Sten Klaas Møller qanoq oqarfiginerpaa immaqa neqqissisilaarpaa. Tassa målinik nikingassutaasut amerliartupiluuleraluarami maannakkut pingasuinnanngoqqapput. Aamma Archibald Lennertip isernera malunnalaartorujussuugami SAK-mi. Ai. Muusarannguaq iluatsitsinngitsoorpoq. Målinik nikingassutaasut marluinnanngortissanerpaat. Muusarannguaq soorlu ukiut kingullikkunni aamma ilaagunanngitsoq. Eqqaamanngikkigaana. Siorna ilaavoq. GSS-imut siornaak NÛK-mut ilaasorivara aamma. Uffa. Tassa uku SAK-kkut silitaani arsartorisaat marluk maannakkumut taarserneqarnikuunngillat aammami isuaniittut nukipparujunnik atuipput. Ala. Ana. Unamminerup naajartulernerani aamma tamakkua sunniuteqaqataarujussuarsinnaasarput paarlatsissat eqqarsaatigalugit asuersaartarnissaq aamma pingaaruteqartorujuusarami ingammik unammersuarnerit ullut arfinillit ingerlanneqarnissaanni ullut tamaasa taamarsuaq timi atorlugu. Suu. Qasunarsiartuinnartussaagami. Nukippassuit atornartarput. Marius Fleischer. Karl Christian. Ai, ala. Ana. Ai. Ai, isertippaa. Målinik nikingassutaasut marluinnanngorput. SAK uteqqikkiartorpoq. Ai. Gert Johansen isertitsereersoq sukkasuumik Sten Klaas Møller aamma isertitsipallappoq. Målinik nikingassutaasut pingasut. Minutsit arfineq-marluinnanngulerput. Muminnissaannut. Ingerlateqqippaa. Isumatusaartumik SAK isertitsinissamut periarfissarsiortarpoq tuaviuppilunngilaq. Ammarnissaa utaqqilluarlugit. periarfissarsiornertik ingerlappaat, dommerit piliinnap nappanngujoriaannaasorsuai. Malunnarpoq pulajartortut unamminermut massakkut. So, Archibald Lennartikkut. Archibald Lennart ingammik isernerata kingorna taanna. Ila. Malunnarsigami arsarneq sukkatsinneruvoq, arsaqaatit arpannerulerput. Marius Fleischer, Archibald Lennart. Mål. Aammalumi isertittugu. Målimi kissutaasut marluinnanngorput. Archibald Lennartip isertitaasa arfinilissaat. Qasorpasippoq soorunalimi aamma futsaleqqammerput. Ila. Qanilaarami. Takutitsilluaqaaraasiit Archibald Lennart. Målimi kissutaasut marluk, minutsit arfinillit. Musarannguaq, Sten Klaas Møller. Ai. Nuka Peter Heilmann. Ai. Assa. Angutitsiappajuk. Angutitsiaq assorsuaq pikkorippoq. Portunngilaanginngilaq kisianni inissilluartorujussuusarpoq. Ila. Isertitseriartup. Arsaq malinnaavigeqqinnaarlugu pisarami. Målimi kissutaasut taasinnanngorpoq. Iluatsigu. Aap. Isernertut tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu ilummut arpattoqarsimammat. GSS. Sten Klaas Møller isuanut. Aqqalu Sandgren. Aqqalu Sandgren. Isarnermisut qularnaatsumik isertitsivoq. Isertitsivoq 14-aatsiluisa. Nummer 6, Aqqalu Sandgren. Pisserujussinnarluni. Aamma eqqaamavara nunanut allanut unammimmata kalaallit Nuummi Inussivimmi. Aqqalu Sandgreni periarfissanik atorlualluartorujussuusaqattaarluni isaatitsinikuusoq. René isersimavoq GSS-imi. René Eriksen Petersen aajuna. Aamma. Ai. Futsalimi unammilluartorujussuunikuuvoq aamma B-67 sinnerlugu. Sukkasoorujussuuvoq René Eriksen Petersen. Karl Christian, Marius kiisalu Archibald. Qanormita isumaqatigiissusiorsimappat. Ila, naa, ai, immeqqaaq. Suu. Utaqqisinnaassuseqarluarlutik. SAK saassussisaqattaarput. Yes. Iluatsillugulumi. Otto Fleischer. Siullermeerluni isertitsivoq. Målit nikingassutaasut pingasunngorpipput. Sungiusaasortik tusarnaarsimavaat timeoutimi. Ilaanni tassa sungiusaasoqarnera aamma taanna pingaaruteqassusaa. Takunnilluarsinnaasumik unammineq allanngulerpat aaqqissutaasinnaasumik sungiusaasut takunnilluarsinnaasut. Ilagivaat Sivert Johansen. Tummalaarunaluarpa. Kusigaq Isaksen isertitsivoq. Nummer 15, Kusigaq Isaksen. Sivert aamma misilittagartuujuvoq. Taanna. Taamaammat sungiusaasutut inissisimanera massakkut tulluuppoq ingerlatitseqqinnera. Ilaanni assut. Peruttulerami nunaqqatiminut SAK-mut sunniutilerujussuunikuuvoq aamma. Ilaana, ilaana. Aamma nunanut allanut unammisartuni VM-imut anguniuteqatigisarnikuuarput angullutalu. Ai. Strafferniarsimassapput minutsit marlunni aamma Stine Kleist Møller anisitaagallarpoq. GSS nummer 5, Stine Kleist Møller, 2 minutter. Aa, straffinngillat. Målini nikingassutaasut pingasuinnanngorteqqeriarnissaanut SAK periarfissarsiorpoq. Aatsaat anisitaasoqarpoq, SAK-mitta qanoq atorluarniartigissavaat aajuna. Aajunami atorluangajareerpaa aamma. Ila. Ammangajaavippoq. Suu. Aamma isumatusaarput SAK-kkut ammavinnissaa. Måleriarsinnaanermut periarfissap ammavinnissaa utaqqisarlugu uanili taamaaliunngilaq. Ala. Aajuna aamma tigoqqippaat SAK. Isuanut. Aana. Ja, ja. Assa. Inuusuttaat. Ila. Ajornaqaaq. Isertitseriallaqqillerivissimavoq. Ila. Taakkunngaanniit. Pikkorik. Ukiut kittunnguusimassooq, paaserusunnaraliorpoq qassinik ukioqarnersoq. Ippassaq Nagdlunguami Inuik Jensen aamma 14-erni ukioqarluni unammersuarnermi isertitsinera siulleq nuannaarutaasorujussuugami. Ass. Ilimagaara Sisimiormiut TV-kkut isiginnaartut. Ila. Una inuusuttunnguaq pikkorilluinnartoq aamma nuannaarutigineqangaartoq Sisimiormiuninngaanniit. Marco Geisler iseqqissimavoq. Aammalu. Annappa. Målimiittoq Angutitsiaq Berthelsen piareersimalluarpoq. Minutsit ataasiinnanngulerpoq muminnissamut. Målit nikingassutaasut marluinnanngorsinnaapput. Ai, ajunngilaq. GSS arsaq massakkut tigoqqippaat. Aamma kuisoorparuun. GSS periarfissarsiorput. Sekundit 30-annanngorput, målit nikingassutaasut sisamanngorsinnaapput. Marco Geisler, Muusarannguaq, Nuka Pilu, René Eriksen Petersen. Ei. Titarneq. Miino isertitsivoq aamma kisianni parsiaqqusaajunnaarnikuupput isuani måleriartut. Taamaattumik minutsini marlunnik anisitaasoqarpoq. Nummer 9, René Eriksen A. Petersen. Nummer 9, Sido Otto Fleischer, SAK-K 39. Ai, angumera aamma. Tassa taamak. Una inuusuttunnguaq nersortariaqavissorpoq, ila, takutitsilluarsuarpoq. Taanna ateqarpoq Martha Dahl Petersen, SAK suli malinnaarujoorpoq, målit nikingassutaasut pingasuinnaapput. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat. Mikrofonit nippaqqikkumaarpagut.